Bye-bye! Bye-bye! Naghihintay ka? Ala, ihaw-ihaw. Nauuna pa sa akin. Akala siguro may ihaw-ihaw. Whitey! Whitey! Masasagasaan ka! Sasagasaan ka dyan eh. Taragis ka. Yan. Whitey! Bye-bye! Masasagasaan ka dyan. Ala, alang ihaw-ihaw. Wala, alang ihaw-ihaw. Hindi ka makakain. Hatid mo ako? Ha? Bye-bye, Whitey. Bye-bye. Bye-bye na. Patingin pa. Bye-bye na, bye-bye. Ganyan ka ng yahat. Oo, meron siyang kaaway. Bye-bye. Laban ba niya yung mga aso? Teka, binibidyo ko yung aso eh. Wala na, di na niya ako mahatid. May kaaway. Whitey, Whitey. Sige na, uwi ka na. Uwi ka na doon. Dali na, uwi ka na. Bye-bye. Bye-bye na. Uwi ka na, uwi. Bye-bye. Oo nga eh, nahatid. Parang boyfriend ko siya eh. Uwi ka na, uwi. Uwi na. Bye-bye. Oo, bye-bye. Eh, malaki yung rice cooker na nga. Bye-bye. Ha? Oo, eh, wala. Eh.